الخير عليكم البنات. مرحبا بكم البنيتات، صباح الخير عليكم. اليوم ان شاء الله غادي متوجهين لمدينه الرباط. هذه شحال الساعه بابا الوالد؟ شحال الساعه؟ 9 الله هذه 9 الله ديال الصباح. حنا يلاه غادي نديماريو، كنتسناو الاخ العزيز يهبط، مازال ما هبطش من الدار. المهم نتسنى واحد شويه، عاد نديماريو، عاد نمشيو. نسيت لا كاميرا، ها هو هابط، ها هو هابط. على سلامتنا. على سلامتنا. يلا بسم الله، توكلنا على الله. الفرحة اللي محلة تدوني من الكوابيس اللي كنشوفنوني، واش مرتاحة دابا ينفس ندوني، خليو دموعي. وبنتها ما باغاش، قالت دخلي عند مول العود، خليهم خدامين. دخلتي خدامه كاينين؟ فين دخلتي؟ دخلتي عندهم. وي جابت كبيراتي هاكا شربياتي وشوفي واش مزيان ولا مزيان. قولي لي كنخايف. تبارك الله. والسلامه المهمه. عليك السلام. كي دايره؟ لاباس عليك؟ سلمي لي على المتتبعات ديالي، قول لهم السلام. قول لهم مرحبا بكم البنات. مرحبا. اش بغيتي تقولي لهم؟ دعي معاهم. الله يسهل عليهم، الله يرزقهم العوين والبركات، لا انت ولا هما يا كاملين. امين امين ان شاء الله. يخير لكم انت. امين. ها انتم شفتوا؟ ايوا شفتوا. امين. هيا دعت معاكم. دعوه صباحيه. Parmi les résolutions اللي كنت قلت لكم la dernière fois, c'est de passer beaucoup de temps avec les proches, avec la famille. Donc هي باش كنبداو ان شاء الله هذا العام ديال 2020 ندوزو مع العائله، نجلسوا معاهم، نخرجوا معاهم. واليوم ان شاء الله غادي نمشيو للرباط، غنديروا واحد الكونسلطاسيون جماعيه، كلشي غيدوز على عينيه اليوم. دونك غنمشيو عند الدكتور فلاحي عمر. خليكم معايا في الفلوق باش تشوفوا لي ديتاي كاملين. ونفسي ما يا بنتي لا بتشيلي يا بنتي، وترجعي بدري يا درجة بدري، خلتني مكوي بالنار انا ما كنت في وصلنا دابا للكابيني ديال الدكتور فلاحي عمر. غادي نبارطاجي معكم البنيتات التجربه اللي دازت منها ماما من بعد عامين وهي كيحمروا ليها عينيها، كيوليو بحال الدم وبحال كتحس بهم غادي يطيحوا من بلاصتهم. فريمون كان كيضروها بزاف، ومشات عند بزاف ديال الاطباء مده ديال عامين وحتى شي حاجه، حتى شي نتيجه ما بانت ليها. Après ça, elle a eu recours للدكتور فلاحي اللي مشى معاها بواحد المراحل. اذا هاد لي زيتاب هي اول حاجه بغى يتاكد من الشبكه واش ما فيها حتى شي مشكل. دونك باش تشوفوا ان البروفيسيوناليزم كيفاش داير، عطاها واحد 5 ديال لي جور اللي غادي تاخذ فيهم واحد الدواء ديال ليستوما بحال الشكل ديال ان بونسمون ديستوما باش ما تضرهاش المعده، حيتاش غادي تدق واحد البرا. دونك باش يشوف باش تحل لها الشبكه خصها تدق هذيك البرا.
دونك خدات هذيك الخمس ايام فيها دوات المعده، من بعد لو 6 جور عاد باش جات كات البرا. الحمد لله الشبكه ما خرج فيها حتى شي مشكل. دونك هنا خصو يقلب على الحل، لا سوليوشن، اشنو المشكل، يعني لا كوز منين جايه. من بعد صيفطها عند الطبيب الباطني اللي خرج لها دي زاناليز. فهاد لي زاناليز خرج عندها ليربيس. دونك هاد لو بروبليم رجعت عند الدكتور فلاحي اللي عطاها دي ميديكامون سبيسيال باش تريتي هاد المشكل، و او ميم طون خرج لها دي غوت بالنسبه لعينيها. والحمد لله من هذاك النهار حتى لدابا عمر هذا المشكل ما رجع ليها، الحمد لله. فرانشمون هنا كيبان لك لو بروفيسيوناليزم ديال ان ميدسان اللي كيمشي سيبلي لا كوز و لو بروبليم اكزاكت فين كاين، بلا ما يبقى يقول لك فتح هادي ودير هادي ويديك ويجيبك. الحمد لله اون ايتي تري ساتيسفي دو نوتر اكسبيريونس معاه. وفوالا انا جو ريكوموند فيفمون هاد الدكتور هذا، وان شاء الله الا كان عندكم شي بروبليم راه سي سور اي سيغتان انكم باذن الله غادي تعالجوا عنده. فوالا لي في جينا عند دكتور فلاحي عمر، il va faire une petite présentation, voilà docteur. Donc voilà, donc aujourd'hui on a fait une consultation pour Soha. Oui. Bravo, elle a réussi le test. Elle voit 10 dixièmes, tu vois que là. Donc moi je suis en fait installé au centre de Rabat, hein, oui. à Trfedreda. Je pense que tout le monde à Rabat connaît cet endroit. Le centre de Rabat. Oui. Donc je suis surtout spécialisé en chirurgie réfractive et chirurgie de cataracte. Donc pour tous ceux et celles qui veulent enlever les lunettes, مرحبا بكم. جيو عند دكتور فلاحي. En même temps, il est professionnel و تياخذ معكم الوقت والخاطر و vous allez être guéri, c'est sûr. Comme ma mère, l'expérience اللي دازت منها زعما فريمون elle a eu de زعما برات الحمد لله ولات بخير. Super. Oui, الحمد لله. Vas-y Soha, essaye de regarder à travers les lunettes. Voilà, approche au maximum. Voilà. Alors ça, en fait, on va te faire une petite réfraction, c'est-à-dire qu'on va voir ce que tu vois. Voici tes mesures et là, c'est les verres qui sont à ces mesures. Alors, on va commencer par l'œil droit. D'accord? On va commencer par l'œil droit. Essaye de me lire ces chiffres. 5, 4, Ouais. 3, 6, 7. Voilà, ben, écoute, tu les vois bien. Hein. Bravo. Bravo. Premier test réussi. Exactement. Alors, on y va. Essaye de regarder ces... 3, 2, 8, 6, 5. Ouais, très bien. Et comme ça. 9, 3, 4, 2, 7. Super. Voilà. 9, 4, 5, 2, 7. 5, 2, 7. Alors, dis-moi, qu'est-ce que tu préfères? Ce vers-ci, le premier, ou celui-là, le deuxième? On peut refaire? Alors, voici le premier, et voici le deuxième. Je préfère le deuxième. Le deuxième, d'accord. Et qu'est-ce que tu préfères? Ce vers-ci, le premier, ou celui-là, le deuxième? Le premier. Le premier est meilleur. Ok. On va passer de l'autre côté, donc on passe à l'œil gauche. Alors, l'œil gauche, on va reprendre depuis le début. Hein. D'accord? Là, tu arrives à lire? Oui. 2, 8, 5, 6, 3. Ouais, très bien. Alors, qu'est-ce que tu préfères? Ce vers-ci, le premier, ou celui-là, le deuxième? Le deuxième. Le deuxième est plus net. Ok. Et qu'est-ce que tu préfères? Ce vers-ci, le premier, ou celui-là, le deuxième? On peut répéter? Voici le premier. Et voici le deuxième. Le deuxième est plus net. Alors, dernière question. Voici le verre numéro 1 et voici le verre numéro 2. Lequel tu préfères? Le premier. Le premier. Et comme ça, normalement, c'est bon. Hein? Oui, c'est bon pour les deux. C'est bon pour les deux. Essaye de me lire ces chiffres. 9, 4, 5, 2, 7. 5, 2, 7. Et cela? 6, 8, 3, 4, 9. Bravo. Voilà, tu vois 10 dixièmes avec cette correction. C'est très très bien. On va te les prescrire. Superbe. Voilà, bravo. C'est bon? Oui, c'est bon. Merci. En fait, je sens toujours que l'œil l'esria dima naqsa shwiya ala l'yamin. Oui, tu as du moins 0,25 au niveau des deux yeux. C'est une petite correction, c'est pas énorme. D'accord. Par contre, il faudra que je te prescrive des petites lunettes de correction en même temps et d'anti-fatigue qui vont te permettre de bien te concentrer surtout pour ton boulot,
tu es tout le temps sur écran. Oui. Donc on va te mettre des verres anti-reflets, filtre bleu. Mhm. En fait, le filtre bleu, en fait, il protège les yeux contre la lumière bleue. Tu D'accord. vois. Et c'est des verres qui sont faits pour ça, avec un filtre, et qui protègent contre cette lumière qui, pour l'instant, on n'a pas vraiment d'études sur cette lumière bleue, sur la nocivité, sur la nocivité de cette lumière bleue, mais par mesure de précaution, on met un filtre pour éviter qu'il y ait des effets sur l'œil. D'accord. Ok. Donc, voilà. N'importe quelle personne peut faire les larmes. Bien sûr, c'est des larmes artificielles, c'est des substituts de larmes en fait. D'accord. Les substituts de larmes, en fait, ça remplace les larmes et ça renforce la qualité des larmes. Ok. En fait, ce qui se passe, c'est quand tu es devant un écran, en fait, tu es concentré et donc le clignement diminue. C'est-à-dire tu ne clignes pas des yeux. C'est ça. Et le clignement, c'est ça ce qui prend les larmes et les met à la surface de l'œil. Oui. Donc, tu vois. Oui. Donc il faut laver l'œil, il faut l'hydrater par les larmes artificielles, ils sont très très bien. D'accord. Voilà. Vous ne pensez pas que j'ai une allergie sur les yeux, non? Parce Non, que des fois je les tu frotte. les grattes un petit peu. Oui. Ça peut être en rapport avec une petite sécheresse. D'accord. Parce que le fait de gratter, en fait, c'est juste un signe. Oui. Tu n'es pas connu allergique, tu n'as pas d'allergie dans ton corps. Oui, nasal. Le nasal. Oui. Bon, ça peut être juste un petit peu de sécheresse, donc je vais te donner quand même. Et ça m'arrive juste le soir. Juste le soir. Quand je rentre et quand je suis fatiguée. En fin de journée. En fin de journée, oui. C'est en rapport avec la fatigue et la sécheresse. Ok. Voilà, donc voilà. Lunettes. فوالا البنيتات وصلنا لافين ديال لا فيديو. نتمنى تكون عجبتكم وتكونوا استفدتوا من التجربه ديالنا. Donc il a بغيتو ديروا une consultation chez le docteur فلاحي, ça coûte 250 درهم, 250 درهم باش انكم تدوزوا عنده. Et voilà, نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديده.